Sachungna posung pairan norbai laibuk nabu hanya hai pajak tinang ni hamsung mungti support belai kenangu jotono like share comment subscribe kanya tapok budi viewers belai ke jotono maya ganang kha ganang viewers sama belai kenyo kumute cibai maya karo te mo hakino support khlai tong bagai te nai tong bagai te ani supporter rok ani channel ni viewers rok bank komai chamai ke dakti phaji jotono na belai kenyo lamsugo te mo hake support khlai tong nai tong bagai maya ganang kha ganang ani viewers sama belai no miss khlai tong dakti phaji jotono live te ini hamjong support belai ke anggo te khayo support kaya ni narok te nang hamjong mana nahnai tiang komai tong bakani viewers so ganang maya ganang jotono no sari jorani sari kalam te lam sobo langsung jorani cibai viewers no te belai ke jotono no krumo te lam sobo ni live kobro music live te tam rakhai tong sabaji hamde tong bai viewers so bahai tong bai jotono no belai ke lam sobo angku putliya khetao thui tong mani guys piang komai chamai ke dakti lam sobo nong no wai de kulun tanya bagi viewers so ben thamai ke dakti phaji belai ke nong lam sobo live krugna bagi sabaji jotono ano live jotono krung bagi Boike jotono YouTube ni rang romane mobile log gari ro palai tong ayo chini ko pala botam jem sejak tong tei chung ba YouTube ni rang rom masana te mani pai mang de thino ni bas kanu gede sai chimaliya mo pajak YouTube serungna hamne te ko pala sejak tong khaise YouTube ni rang masana tei ek der mas kanglai belai ke najak tongmani o somoyo o kepal ko mo mai borna bagai o khetar baina bagai video rimal yang mo bai belai kai ani channel ta ko down klai thangka o mai borna ne o khetar ma bai o somoy yang video rimalia to khai to kepal se hamliya kepal bukhlugliya tei live khurung khang ke khulukang ke kai nani bukri kha agi ingke kai live khlai ke naijake hamani no 300-400 jona hanya naijago live simse ekdom bondo kat khaiman upload khaiman pore bo naijago ekta sabta video খুব জোরে চালমস আধা ঘন্টার বসে 15 কের naijago somoyo tabuke saimalia ani kepala botam sejak tongka tabuke ani je agi apro naijago views kai tongmabo te watch time kai tongmabo tabuke din joto su komi thangbai kya 400-500 hai komi tongka angkha khlayote YouTube te develop khaimalia te kusai mangala kahane ang kuluki tongka tabu lidi te kulugin thai sinai te busai mangala kha te kusai mangala kahane lam sugo te inta bonai ne ani maya ganang kha ganang ani viewers rok te ani supporter rok jodi sotoni kari re ju kheba kha khlayo boro kari re kheba kai manane kaya keba kulugi thanga ba kulugin tongi sinai te boro kusai mancinai kepal khuluk purus khaina langma ta normally angkeba
tei tamle khlanya tongsiba bihorsok nongni tongpono bol kwrwi nog ngaina tongo o samoyo bo abo kheto onekta borok bo naili yang video daina yang mani bagwi teipono khaina kwrwi ani kwpalo swijak ba kosa odek jora kaman pore nini channel te kalia hani amtike sira hajar kwpalo bwtwi tai kam khasinai sigi bo daimya buni kwpalo to je mansak kathung kayathung dino ekta pan views phaitung khlai nainai tei video khlai tongnai hini tongo tei kha thwiya bwkha thwiya uni bagwi ani sapota rok bo naiyaino kha khlaio tei jotono no belai belai khe lamsugo sarik jorani sarik kaham tei dipor jorani tamogo maichago khe sabaji viewers rok tei bahai tong kahamdui tong sabaikedi malaya borok ani subscriber rok bai jotono like share comment subscribe khaina ta pogmudi tamo khlai tong belai belai khe nongno lamsugo ni live o tei surigo pogwano dakti dakti no agini haike no joto viewers rok no teisa live o kwrwngwi naithok belai khe lamsugo tobi hai tobi hai belai belai khe lamsugo tei mo haike no support khlai naitongna bagwi belai khe tei bahai tongbai ni viewers rok sabaikedi kahamdui tongbai dukha namo tei bahai khe channel tisai sanai agini haike tei kha khlaimani tisai mano malaya tei supporter rok naimai rok bo kwrwi khasio viewers rok bai khe belai belai khe lamsugo belai belai khe no hamsukma tongna bagwi tei support khlai naitongna bagwi daya kari tei jotono like subscribe khlaina ta pogbudi tei share kabang kabang khe khlai rwbaksari viewers rok ani channel belai khe down khlai tongkha tei moni bagwi belai khe kha thwijak dakti dakti serina bagwi ani viewers rok no belai belai khe lamsugui nongno thangchilai nogo tei tamle khlai tongnai seleka Oi guys, nogo thang tongo tabuk thang tongo bai khe बाजिरावसो फानहैबायसो बायदावसो थुम थुम थुम
गासिनावबो थांबाय दं दाबा थांनानै फैसा नायनो बुखरिया बिदिनोहाय आसामांनि बागोन महाय मानसि नायदोंसै गोबां टिभि चेनेल दंखायो नायखायाखै जेबोखौनो मेथाइ मावखागोन बर' कालचार मा मोनो मायो मागानां थ' दाबोसो थांखायबाय नै दाबो थांबाय खेदाव भैया बात सान चांगदा वो पैसा है क्या ना सर दे बरन हका हदे kana hektarik Kena terus satu kali satu bayar bayar tangga. sar berang dana Sar bayar online में छोरी रहा दिन से फैन ता प्लान बहने बस ना dari sana dog bin baru sedinau dog bin nang dog bin tau nak pom tu dong और एक लांग था का ना आगे बढ़े ना dog bin jadi mah